Bonjour, aujourd'hui nous allons voir comment programmer un automate Wago sur eCockpit et communiquer avec PCView grâce au protocole OPCEA, puis créer une supervision. Tout d'abord, nous allons paramétrer la carte Ethernet afin de changer l'adresse IPv4. On va changer cette adresse ici. On ouvre ensuite l'invite de commande et on tape ipconfig pour pouvoir voir si l'IP qu'on a paramétré est correct. On voit ici qu'elle est bien correcte. Ensuite, on tape ping et l'adresse de notre automate pour vérifier que la communication entre notre PC et notre automate est correcte. On voit ici que l'automate communique bien avec notre ordinateur. Ensuite, on passe sur eCockpit. Et on crée un nouveau projet vide. On va sur les paramètres pour pouvoir configurer l'adresse de l'automate. Ici, on voit qu'il y a déjà l'adresse de mon automate. Ensuite, on va scanner pour que eCockpit trouve notre automate. On voit ici que eCockpit vient de trouver l'automate et on va aller cocher notre automate. On va tout accepter ou on peut aussi accepter la sélection. Puis, il faut qu'on rajoute les modules de notre automate. Alors, on va double-cliquer sur l'automate. Et sur la barre de recherche, on va chercher 430. Et on va le faire glisser sur l'automate. On va faire pareil avec 530. Et on va glisser encore une fois sur l'automate. On va pouvoir commencer à coder notre programme juste ici. On va faire un programme très simple avec une cuve et deux vannes. Lorsque j'active la vanne 1, la valeur de la cuve va augmenter. Et lorsque je active la vanne 2, la cuve va diminuer. Si on change l'intervalle entre chaque exécution du programme à 1 seconde, puis je me connecte à l'automate et démarre le programme. Ici, je vais mettre la valeur de van 1 à true. Ainsi, la cuve va pouvoir commencer à se remplir. Je la remets à false.
Voilà. Et maintenant, je mets la vanne 2 à true. Et comme on peut le voir, la valeur de la cuve diminue. Ensuite, j'arrête le programme et je me déconnecte de l'automate. Maintenant, on veut pouvoir communiquer grâce au protocole au PCUA. Alors, on va dans structure de l'appareil et dans contrôleur. Et on cherche dans le catalogue de produits mode master. On trouve alors un générique Modbus master et on le fait glisser juste à côté de notre automate. On assemble les deux. Voilà. Ensuite, on va faire clic droit dans l'application et configuration de symbole. On peut alors cocher au PCUA. Et on sélectionne notre programme pour que les variables soient communiquées en PCUA. On passe maintenant sur PCVue. On va faire configuration puis communication au PCUA. Ensuite, on va rajouter un réseau qui va s'appeler network. Et on va ajouter dans ce network un serveur au PCUA. On va mettre ici notre IP de l'automate, l'IP de l'automate, suivi du port au PCUA. Et on sélectionne aucune sécurité. On va aller dans configuration variable et sélecteur pour pouvoir ajouter de nouvelles variables. On va aller dans système au PCUA, network, serveur et on va rajouter une variable d'état. On va l'appeler van1 et on veut qu'elle soit commandable. On va aller dans source et maintenant on repasse sur Cockpit pour qu'on puisse se connecter parce que sinon on va pas pouvoir récupérer les variables sur PCVue. De retour sur PCVue, on fait mapping maintenant. Object device Wago, ressources, application, programme et on trouve notre programme. On va sélectionner van1. On va faire pareil, créer une variable d'état pour notre van2. Et pour la cuve, on ne va pas créer une variable d'état, on va créer une variable mesure. On va l'appeler cuve. Unité, on va mettre pourcentage. Le format, on va faire dièse.dièse U pour l'unité. Et le maximum, on veut 100. Et pour ici, l'onglet source, on fait pareil que les deux autres variables. On va maintenant vérifier si les variables communiquent correctement entre iCockpit et PCVue. Alors ici, je vais activer la van1 sur iCockpit pour voir si PCVue, si elle correspond bien avec celle
sur PC. Voilà, ici on voit que la cuve et le van 1 correspondent bien. Je désactive maintenant la van 1. On va pouvoir commencer notre supervision. Alors on va aller en bas à gauche de notre écran sur les formes géométriques et on va pouvoir choisir van juste ici et où on trouve tout type de van. Pour ma part, je vais choisir celle-ci. Voilà. On va dégrouper et je vais enlever cette partie-là car je n'en ai pas besoin. On va redégrouper encore une fois et je vais enlever celui-là et tous les autres. Je vais faire un copier-coller pour notre deuxième van et je vais aller dans les formes géométriques pour rechercher une cuve. Ah non, pas ici. Voilà, ici réservoir, on trouve tout type de réservoir. Pour ma part, je vais choisir le premier. On va dégrouper et je vais supprimer cette partie-là car je n'en ai pas besoin. Ensuite, je vais paramétrer le paragraphe et je vais choisir la variable cuve. Je vais ici changer le minimum et le maximum. Et on peut changer ici la couleur de la barre. Ensuite, je vais supprimer cette fonction-là et je vais aller dans animation, texte et mesure pour afficher la valeur de notre cuve. Ensuite, je vais regrouper l'objet pour que ça bouge ensemble. Maintenant, je vais paramétrer la vanne numéro 2. Ici, je vais choisir la variable de la vanne 2. Je vais faire montrer à état 0 et cacher les autres. Ici, je vais faire pareil. Bon, je vais supprimer celui-là. Je vais visible état. Et je vais faire cacher pour état 0, état 1. Et pour l'état invalide, je vais montrer. Et pour celui-ci, je vais tout d'abord mettre 22. Ensuite, c'est déjà fait. Je vais maintenant activer l'animation de commande pour la vanne 2 pour que l'on puisse l'activer ou la désactiver. Voilà pour celui-ci aussi. Je vais tous les assembler et les regrouper ensemble. Pour la vanne numéro 1, je vais supprimer. Je vais supprimer et je vais copier la vanne numéro 2 qui est déjà paramétrée et j'aurai juste à changer le nom des variables. Alors ici je mets vanne 1.
Voilà, et je les regroupe pour les placer à côté de ma cuve. On va enfin pouvoir tester notre supervision. Pour cela, on va appuyer sur la fusée. Voilà, j'active la vanne 1, on voit bien que la valeur de la vanne augmente. Je active la vanne 2 et on voit que la valeur est stabilisée. Et quand je désactive la vanne 1, on voit que la valeur de la cuve diminue. Merci d'avoir regardé.